Bienvenidos a Mundo Animal, donde exploramos lo más fascinante del reino animal. Hoy te traemos una lista que te hará pensar 2 veces antes de acercarte a ciertos animales. Desde el océano hasta la selva, algunos de estos depredadores no solo son letales por su fuerza, sino por sus venenos o tácticas de caza. Aquí te presentamos los 5 animales más peligrosos del planeta.